«СМИротворец» вожвылъяськонын арысь аре «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёс вормонъёс басьто. Туэ но телекомпания узырмиз «СМИротворец» вожвылъяськонын телевидение номинациын «По соседству» программа нырысетӥ инты басьтӥз. Первое место завоевала телерадиокомпания «Удмуртия». Реалити-шоу «По соседству». Автор Елена Слесарева, режиссёр Александр Матросов, операторы Юрий Егоров и Илья Дерендяев. Тани со команда, кинъёс ужазы «По соседству» телепроект бордын. Нош программа ньыль егитъёслэн гуртын улэмзы сярысь. Соос туж пӧртэмесь сямзыя, калык выжызыя. Оло, соин но егитъёслэсь гуртын улэмзэс тунсыко учкыны, соосын ӵош сюлмаськыны, шумпотыны, дышетскыны. Шаркан ёросысь Быгы гуртын соос 10 нунал ӵоже камералэн объективез азьын. Та вормон Быгы гуртысь калык понна но шумпотымон. Но нырысь вормон гуртоослы со воксё мукет. Со проект ноку но уз кошкы сюлмысьтым, лично мынам сюлмысьтым, малы ке шуоно со вайиз милемлы трос эшъёс, кылсярысь, лично милям семьямылы эшъёс вайиз, ми туж эшъяськиськом Сандухтэн, кудӥз дорамы улӥз 10 нунал куспын, соос сюаназы милемды ӧтиязы быдэс семьяен. Сыӵе историе кылёз, малы ке шуоно, Быгы гуртлы гинэ шуд усиз ведь таӵе проектэ пыриськыны, гурт улонэз возьматыны, гурт калыкез возьматыны. Илья Дерендяев — та проектысь одӥгез телеоператор, кин уй но нунал ӵоже камераен ӵош геройёс сьӧрын. Телеканал понна та программа — выль формат, реалити-шоу. Момент такой, что тут реалити, и ты как бы просто тихонечко ходишь за ребятами и снимаешь всё, что происходит. Там, допустим, Расул дрова колол первый раз. Ну, так и хотелось помочь ему и сказать: «Да блин, ты неправильно делаешь». Я сам про себя понимаю, что раз он неправильно делает, значит, у меня сейчас кадр смешной получится. Значит, вот, ну вот будет как бы интересно. То есть такие моменты какие-то. Помочь хотелось. Не всегда, но практически всегда. Вормон — со нырысь ик командаен ог-огдэс валаса ужаны быгатон, пусъё иворчиос. В общем, всем спасибо. Всё круто. Всё ништяк. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Она сказала, что я